Selamat pagi. Tajuk renungan kita pada pagi ini ialah dahulukan yang terutama. Ayat kunci terdapat di dalam Lukas 10 ayat 41 dan 42. Tuhan menjawab, "Marta, Marta, engkau khawatir dengan bersusah payah tentang banyak perkara, tetapi satu perkara sahaja yang perlu dilakukan. Maria telah memilih perkara baik itu yang tidak akan diambil daripadanya." Ia kelihatan seperti bakul kain cucian selalu penuh, habuk sentiasa melekat di barangan perabot, tandas perlu dicuci, dan lantai perlu di-scrub. Dan itu belum lagi mengambil kira pengangkutan ulang-alik kereta ke latihan bola sepak, pelajaran piano, temu janji doktor, dan membeli bela barang-barang runcit. Kalender penuh dan ia nampaknya keterlaluan untuk berusaha memasukkan satu lagi perkara ke dalamnya. Di manakah kita memasukkan masa untuk bersama dengan Yesus pada senarai perkara yang harus kita lakukan? Dalam Lukas, Yesus mengingatkan kita bahwa kita memberi terlalu banyak masa dan tenaga kepada perkara-perkara yang kecil maknanya. Adakah kita perlu melihat sekali lagi pada satu perkara yang Yesus sebutkan? Satu perkara yang Maria perlukan ialah roh yang tenang dan penuh pengabdian, rasa bimbang yang lebih mendalam akan pengetahuan berkenaan dengan masa depan, kehidupan kekal, dan kasih karunia yang perlu untuk kemajuan rohani. Dia perlu kurang bimbang akan perkara-perkara yang akan berlalu pergi dan lebih kepada perkara-perkara yang bertahan selama-lamanya. Yesus akan mengajar anak-anaknya untuk merebut setiap peluang memperoleh pengetahuan itu yang akan membuatkan mereka bijak kepada keselamatan. Pekerjaan Kristus memerlukan para pekerja yang teliti dan bertenaga. Terdapat ladang yang luas untuk para Marta dengan semangat mereka dalam pekerjaan keagamaan yang aktif. Tetapi, biarlah mereka duduk terlebih dahulu bersama Maria di bawah kaki Yesus. Biarlah kerajinan, ketangkasan, dan tenaga mereka disucikan oleh kasih karunia Tuhan. Kemudian kehidupan mereka akan menjadi kuasa yang tak dapat ditakluki demi untuk kebaikan. The Desire of Ages, muka surat 525. Sementara anak-anak kita melihat kita menunjukkan teladan priority ini, mereka akan menggabungkan itu ke dalam perjalanan iman mereka sendiri. Marilah kita menetapkan kebaktian pribadi dan kebaktian keluarga kita sebagai pusat dari rancangan kita setiap hari. Jadikan masa ini sebagai satu komitmen yang kudus. Janganlah kita benarkan apapun yang lain untuk mengetepikan masa ini. Ini akan selalu menjadi satu cabaran, tetapi membuatnya sebagai satu kebiasaan akan menjadikan ia lebih mudah untuk dijalankan. Sementara kita berkomitmen untuk meluangkan masa setiap hari bersama sebagai sebuah keluarga di bawah kaki Yesus, sementara kita menyusun semula priority kita akan berakhir menemukan bahwa produktiviti kita dan juga paras tenaga kita sebenarnya akan bertambah sementara Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Tuhan yang dikasihi, tolong bantu aku untuk menetapkan prioritiku dalam cara yang memuliakan Engkau. Jauhkan kesibukan hidup daripada menyesakkan dan mengganggu aku. Semoga tidak ada yang mencegah aku daripada meluangkan masa yang berkualiti bersamamu setiap hari. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.